Fefetina, il suo Maria, la Manuia. Deus se me valeu, tanta tontina e tua. Ai, não mal nem toi te cantua. Deus se me valeu, tanta tontina e tua. Ai, não mal nem toi te cantua. Over my tattoo, fire iluma wale puno, lao tutu ye mafalo lo, leola tanga ye over till we loto. Ole ata ye over my tattoo, fire iluma wale puno, lao tutu ye mafalo lo, leola tanga ye over till we loto. Soil to toy farmer, not to learn out for boy. Be a time what to farmer, only my ear to my in my way to tell it on the farmer. Not to soil to toy farmer, not to learn out for boy. Be a time what to farmer, only my ear to my in my way to tell it on the farmer. Deus se me valeu, tanta tontina e tua. Ai, no mal nem toi te cantua. Deus se me valeu, tanta tontina e tua. Ai, no mal nem toi te cantua. Good morning, church. Kasi ngayon leo kele kako they umang awa ready to worship Jesus this morning, amen. Ya bi ya lava le tua moni lava upoli pese ele se me afale au ngalo tato tauti ngaili ali, amen. Au tato sauni for itato faita langa le netaya. Ya saunia lo loto, saunia lo mafau, saunia lo tino ato. I believe in amen. Lord, I come to you. Let my heart be changed. Yes, I'm here to. I am so best atu. Yes, I'm manuele atu. I know that. Hallelujah. Be
te oe mai le upo le atua le nei tae au. Mai le salamo le e tolu se fulu fai upo e iwa. Sa wha manuia lava le atua i lau loto i le fai upo lea. Awa i le amatanga o le tusi o lo whapea e tāngita. O te vivi ia te oe awa ua e whae i mai a tea. O te vivi ia te oe o e pa malolo ia te au. O te vivi ia te oe awa ua e whaola ia te au. Ua e la vea ai mai a o mai le tūnga maru. Amen. Ai sa wha manuia lava le atua le lo to le whai upu lea. Awa wha mai le whai upu. Se a le au ngā o lo walu wifo i le tūnga mau. E vivi e ale ele ia te oe. Pena te whaalia atu lau whaamaoni. I le whaapalangi whai mai. What good is it if I die and go down to the grave? I'll be lying in the ground in the dirt. They cannot praise you. They cannot tell anyone of your faithfulness. Amen. And tuina le atua lau loto, o le talata vita, o lai whai le atua, pa mai e sili atu, pe a whai o te ola, e ma wailo vi inga. Pe a whai o te oti ia, e le ma whai se lea. Amen. E le ma whai ona e vivi i atu i le atua, e le ma whai ona tautala, pa mao, i le wha mao i le atua. Amen. Ai tuina le atua lau loto, e tutusa le tangata ua otu. Ma le tangata o lae ola, ai le loa whai vi inga, ai le loa vivi, ai le loa tau le whamaoni a le atua. Amen. O whesili lava o ia te au, o le ale au ngala ola, ai o le loa whaafo i le vi inga, i le o wai le vi inga. Amen. Ia whamalosi lo loto le nei te au, ia e loa ola. Ola e te loa vivi i le atua, ola e te loa whaafo i le vi inga i le atua. Awa e te tau le vi inga i le atua. Let's worship Jesus this morning. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy name. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy name. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else
suafa, emawalunga, olo suafa, esilisili, eleai, setu samaoe. Alima, mafaibule, eifoatu, ilo suafa, eleai, setu samaoe. Suafa, esilisili, eleai, setu samaoe. Alima, mafaibule, eifoatu, ilo suafa, eleai, setu samaoe. E alalanga anelu. Hallelujah. I just want to add on to that. Ole mele ole viinga. Se ilonga lava wa e loa le paia ole atua. We need to know that we worship a holy God. Ole vi inga e sau mai le loto. Ole vi inga e sau mai le mafutanga lea ma lea tua. We need to know ole tato I loa ma mautinoa. We experience the holiness of God. Me ole tala tavita. Ia o ngao tato wola. Ia faivi inga I lea tua. Because David knows e loa le lea tavita. Le mamalua lea tua. Wa maasani tavita le mamalua lea tua. Ole whaamalosi mo au, ole whaamalosi mo tātou le nei tai au. How do we get that heart of worship? How do we get that heart of praise? Pawhewheo na tātou vivi le atua matautia. It's not just knowing that He's a great God and He does great things. Elena o mea wai whawhaia le atua. But it's who He is. He is holy. He is worthy. It's our duty to worship God. That's our duty. That is our duty. We're gonna sing this song again. Father, we come before you. Mato te ulu atu le mea paia sama. Mato te ulu atu lo mamalu. Whawhetai malo upu a taita ina I mato I lo mamalu le atua. Thank you, Lord, that even though you're a holy God, whawhetai wa e whaamamaina I mato I lo toto. Whawhetai wa e whaamamaina I mato I lo toto. Father, we thank you. E matautia lo suafa. E paia lo suafa. E mawalunga lo suafa. O oyo Yesu ke riso e soe
matangofie oi uluatuia ilona mamaru uluatuia mavaiona fofonga epaia oi emamaru oi ematangofie oi uluatuia
mamalu. Uluatuia, ilo Uluatua ile mesili ona paia. Uluatuia, We gaze above Mavaio na fofonga, epaia oi, emamalu oi, ematangofie oi, uluatuia, paia oia. epaia oi, emamalu oi, ematangofie oi, That's who you are. uluatuia. Holy, He is holy. That's who you are, Jesus. You are worthy of our worship. Ole whaamalo longa le atua ele yei le mamalua le atua. Hallelujah. There is healing in the presence of God this morning. There is breakthrough in the presence of God. Hallelujah. Ole mamalua le atua yei me alofa le atua. Ese le tāua lo tato tapuai. Ile atua whaivavenga. Not because of what he can do, but who he is. Awa a e ui le mai, a e ui le ti ngao le tino, o hame whaasavali e i tātou. Hai alata lata o tātou loto ma le atua. Amene. Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah. Si ia tuailo lima i le atua, ma whaafo ia tuailo vi inga i le atua. Hallelujah. Hallelujah. Na o ia le mauailo whaamano longa le tino i le anganga i le mawhauwhau whaafeta Yesu. Father, we thank you for your healing. We thank you for your healing touch over your church. Hallelujah, hallelujah. Let your glory be shown. Ia vi ia oe Yesu. Ia vi ia oe tama. Ia tau tau lo suafa. Hallelujah. You should be glorified, Lord. Let our lives praise you, Jesus. Let our lives, our testimonies glorify you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Ia vi ia oe o matone yola. Ia vi ia oe tamai le malosi le mato te maua. Ia vi ia oe tamai mewa maua e mato lima. Ia vi ia ai oe awa e tatau. E tatau ia te oe le vi inga. We give you all the glory, Jesus. For a foia tu ai lo vi inga I le tua I nei tai au. Hallelujah. E tatau I le atua lona vinga. E a orina fale merina. Ole atua e mamalu. Ole atua e paia. Luna
After tamale nei tai au. Moni lava e uma upo ngana ele mfain fam tala lo lei. Lo fa maoni mo lo matango fie. Wai moli mau mai le tasiaso le tasiaso. Le tasi poi le tasi poi le tasi tai au le tasi tai au. O wai vi ia oi le osoa o le la se yo le ngoto ifo. Vi ia oi fa vau fa tai tele tama. Fo ile vi inga ila o fio aftai lo fa malo longa ila o kalesia. Aftai lo fa malo longa lo tino o kariso. Ia ti oi lo vi inga o matsauni nei tai au. Famna tuina o le sakala metka pa ia. O lo tino mo lo toto no fama mommo mo fama lingina mo i mato. Mato faya e vi ia oi lo mato tama. Aftai tele Yesu fa o tanga na saunia mo i mato. Hallelujah. Aftai Yesu fam nia sauninga nei taia. Ono lo swafa Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. Mai lo lala mai lo fangas. Hallelujah. Sauni fa mantunga nei taia. Hallelujah. Di fa malo simo oile fiong pa ia le tua. Le mo mo ko ni tom ta pasul matasi non fai pelo sumal tolo lo sumal ono fa peno fai tawina. Ba fo ina umo mai le li le mena o tu na tu ya oto. O le lava po na fala tainai le ali o Yesu. Tango ile areto. O ya fa tai ono tof tofia ile. Fa yatu ina tango ia ina ai. O lo tino le nei o tof tofi masuyo oto. Ya oto fa le nei mea ma fa mana tunga ya ja. O ia whape fo i le ipu ina wa umona ai. O whape atu. O le ipu le nei le whea ngai o fau lea i lo toto. Ia o tau whaia le nei mea ma whamana tunga ia jau. Ia so uma tau te whainu ai. A wā so uma tau te ai ai le nei areto. Ma whainu le nei ipu. Tau te whailoa tuai le maliu o le alii se ia fio mai oia. Praise the Lord. O le lau lau. O le toe tariswanga. Ele foto a fai star suanga Yesu mo so ele po. Ai ole po fa pitole. Ole aso fa pitole. Le la ai fa pitole. Na fai Yesu le sauninga le. Praise the Lord. Mama ina to fito fila reto. Mai a fetalai, mai fa pea tu no so. O lo tino lea, o famo moina, o le sui. Praise the Lord. O le tino no famo mombo sui, ya ilo tino, mo lo tino. Ai sila ya ile taimi o lo na popua nga. Na amata mai lava ilo na ao, se tau ilo na ao, ivai. Malingi mai lava le toto mai le tumbua ai si tau le lofio na vai. Pale tui o le fao yo na ao o le fao yo na vai si tulo ai mai se le tau ilo nai tu ai awa nei ngalo ya te oe tae tolu sful ma le iva ilo na patua ele se tamai momombo na momomo ai. Praise the Lord. Aisha, ole sui oi, ole sui au. Ya wane taina lo patua, wane taina lo patua, wane Yosefao lo lima. Wane tu iha lo tu se tau. Ai vi foro na tino su ya ilo tino. Praise the Lord. Pamelan sa ndo ngai leipu. Ole ipu nei ole toto le fenga fo. Le whenga ngā whau e mana tuai. Le toto le whamanga longa. Le toto le lenga. Le alanga I lungo le sataro le tua whamanga alo. Ai sea, langa la tau tela o loa le mea wala tau whaia. Praise the Lord. Whamailana sa undoanga. Ia o tau whaia le mea nei ma whamana tunga ia te. Lana toi sa undoanga le ai lungo le toi sa talisuanga. Fai ma fa mana tunga o lo tino na momombo e sui oe.
O lo toto na malingi o le whenga inga mo oe. Langa ele toto na malingi lungo le si te whainga tau langa le whenga inga tuai. Pa mai lai alanga mai alanga tau I masui. Sili le tuai a kaino kaino. Pe apelu lo uso. Mai kaino te leiloa. Ele o se leo leo lo uso. Pa mai saunanga le atua kaino. Lai alanga mai ele le toto lo uso. O le fesili o le ale alanga o le toto lea. Le alanga le atua aya kaino manana me lau fai. Ale alanga le toto Yesu lungo le sa tauro. Lo tama fa mangalo I lato. Le toto le fa mangalonga le toto le lenga. Le toto le tongiola. Saunia le tato wali I mo tato. Hallelujah. Lungo le fa lau ailea. Tato mawai le sota inga I tato ma le atua. The communion. Hallelujah. Le ava no tato sota ye ma le atua. Le fa mai tanga la Paulo. Ya kolnito. O le teimi tato te vai le areto le teimi tato fa taile ipu. O le teimi tato sota iai. Tato te mafuta ma le tino ma le toto karisi. Le ngati le lungo lau le no fai loa Yesu. O so umato te ai. To te fai loa I lo maliu. Na fai loa Yesu lai moli mau mali matai o fa mai tanga la Yesu. O te le to inu lama le suo le nei vine. Te ia o le aso tato te inu fa tase moto. I le wena fau le mahalo wa tua o fai loa ai. Le au ai lea. Fai loa I lo wa noa. Ma lo wa noa. I le mahalo le atua. Praise the Lord. Le ngata o le tono o le tinu le fama momo. O le toto le fama lingi o le whenga inga. Awa fai loa ai. Le ava noa I ta ua le ola e whaavavau. O saunia le atua. Wala utuma le whaaloala au auna le atua. Saunia mo le whamanatunga le leita e au. Mai tanga la polo ya romba o tato wanga sala pea. Aina ia maliu mo I tato. Ai pea tu lai mai lunga wha mole mole. Praise the Lord. Hallelujah. Hafteita mai mo lo tino. Haftai Yesu mo lo toto matau ne talia le nei tai au. Talo e wha mama wha paia. E mala lo fa malo longa yo matou tino. Lo tino no fa momoino le sui o matou tino. O lo toto no fa malingi ina o le whenga inga fombo I matou. Matou te mawai le ola e fa mavau. Paftai tele fa mnie lau I kale sile nei tai au. Saune talia lo tino talia le fa atu solo toto. Ia vi ia o Yesu e fa mavau. Amen e ma amen. Ala tunatu sunga le wa whenga inga mre tino. Sunga tato pese. Praise the Lord. Saudi talia al tino male toto karisa. Fai masuyo oi. No sia le whenga inga o le lenga o ta ua male atua. Nenga te alea na fola ilea mo o ta ua. Ele malo le tamai whaoba. Hallelujah. Le lau ai wa no mo oe sumai tau awatu ya oe le fatali le si tantali ya fatas today it will never lose its power for it reaches to the highest mountain and it flows to the lowest
tolo fa tasile yone tolo fa pusu maleono. Wow fa pelava ona lo fa mayo le tu e la lang. We au ina mai lona tali e totas. Ne ele fano se tase fa to tu e atia. Aya mawa ia le ola e fa va. Tali al tino male toto Kristo ni taya. Afa to love of Taylor wa tu ni taya. Hallelujah. Hallelujah. After Yesu. After Yesu. After to love of Taylor wa tu ni taya. Tino uno toto. O sao ni fa fora upole tu ni taya. Hallelujah. After ile tuol nei taiao ile pamna tuina le wala tata wali le toto tino le tata wali o Yesu Kristo tata wala la mai lalo le taiao tuina tu le fai pese sulla tu pese se pese ia on tata fa longo le fionga le tua a fie pese era fai pese ah Fali pai ale
Whaftai lo mātou atua le nei tai ao mātou te patipatia lo wanga le lei mo lo walofa. A wao lo walofa wa sili lava lea. Whaftai le nei tai ao.
Mātou o mai, mātou te mafuta, whaalongolongo ia te oe, ma whaasoa lo walofa i o mātou wola. Whaafatai e te le tu uole mātou savalinga i le aso, ma le aso. Mātou tui nātu lau a fionga ia te oe le nei tae au, whaonga ina o le mea whainga aluenga. A mai ai whaapeifo le tangata lava ia, o ia o le tangata e lea o ngā. A ia whaape nana si tia le suafa o Yesu le nei aso, ma le nei tuna. Mātou te whaafataita mai ia te oe. Whaamanuia la upu le whaalongolongo lau whanau. Ono lo suafa Yesu. Amen. Mene tātou walala mai lalo whaafatai. Mai leo sau pati whaamanuia el tātou ofi pese. Mai ale sivaenga o le tātou sauninga le leitai ao. Pe ona iei le tātou whaamanatunga ma le tātou i inga. Tātou langona le iai o le atua iai tātou o le mea nai fia ai tātou. A tātou langona le iai o le atua iai tai tātou. Ia o tātou le whailong fasili foilu tātou tae ao. Tātou te aulia tae ao. Amene. Whaafiloa ili nei tae ao ia ilo tātou tamā. Dad. Ia vi ia Yesu la talata pe tātou wala au tātou tamā o dad. Ia vi ia le li mofo le mahalosi le nei aso. Ia tātou te... au na toi o mātou leo ua iei me foi leo le whaonga. Mo le meo foi leo le aeto ai alu e ao le lele alana whanau. Po ana tamai aeto. Ia o na saula ia o le aeto le atina. Ma wha lele lana aeto, tamai aeto foi lele, ma o se i loa lele. O le ala iei lau whainga luenga le taimini nei, ni lau wha lele. Ia, whaalele atu i. E la te mi pe e fefe te mai a eto fo ile. Ai tango altina a eto nga i whape lele. Mene o le whaftai le tua le nei i avanoa ta ua o mai fo le tātou ta mātou te ngā lulu e le nei mai tau. O ngā mea uma. That's my message for le tāu le te leo le o le tua. Mea le sua tātou e o i mai e o i whawhita uli e o ale atu e mea uma. How do we solve problem? How do we pray for the sick? Mea uma na i whaia e le atu e lana o onga ia i tātou. O tātou e whele tātou sa valinga le nei. O le avanoa wha aulo ia i mātou le au whainga aduenga. Moa mātou avanoa mātou tutula i e fola le fionga le atua. Whawhitai whapitoa ta mā. Ia mo le... Avanoa le tae au lo fa pena fu nga lua mal tātou tina i sa mo lai la unga e pe ya si umu na te va atu lai la unga mai ia e le po fial me ai e alua ma le fionga le tua amene la ya tu le tae au pe ia finga luenga o tu faltua ia le ngata fo ile ia o le house in sina malo le fa totoa malo fo le talo mo i mato lo mo le avanoa nga lu ai mo le malos le tua fa manuia i o tu soifua ia mo fo ile ola tului tātou te mafuta ai le nei soifuanga. Loi fo ile pa ia man mamalu tātou ka le sia sunga le failo tusi mo lo faltua senga fo io to ina mo to faltua ai te nane le senga te akono mo to faltua vi ia le li tātou ia le lo nga lu le fale o le tua ia ma lo le nga lu loi fo ia ila tom faino mafuta le nei tai au ma ia ma tua se yo ia tātou fa na wai fo mafuta le nei soundinga talo fatu ya te oe le nei tai au le suafo Yesu. O lau te talo, ia tātou wo ili fale wa Yesu mea tātou te o ma tātou. Tātou te o mai e tātou, mai ma tātou ato angangana tā. Ai se i whaatumu e le atua, whaamarosia i tātou. Ia mai lesi vai yaso se ia ofo i lesi vai yaso. Mea la le tai au, whawhila iatu ia te o mwhai na mafuta le nei tai au i lātou mai moina le tātou saulinga le yaso vi ia le li. Ma lor soifua. Tātou tusi whaitau nei tai au, pali o eilau mai, iau tā ua te leo tātou tusi whaitau. Ia, whai atu whaitau, ia lona winga o mana o mialau whaitau mai. O le luka lom tā upasurma le lua. Ia e lua nei vaenga o le tusi whaonga le tātou launga nei tai au. Luka lom tā upasurma le lua whai mo wha se ia o le fitu. Ia o na si leo le tātou whaitau. I le lua sifulma le lua. Ia se i wha ngata le tolu sifulma le wha. Ni olu nga whaisi umil tātou whaitau. Lela a tātou whaitau whatas. Ia i le fionga le atua i le nei tai au. Mō lau tusi sauno mai amene. Ia tātou whaitau wha upe wha.
Ai o te whai atu ia te o tau nā a uo. Aua tau te mātatau ia te ila tau o e whasioti le tino. A mawai lea, ua le ai se toi mea la tau te mawhaia. Ai o te whaasino atu ia te o tau i le tau te mātatau ia. Ia o tau mātatau ia te ia. A mawai o na whasioti e ia, e ana le pule e lafo atu i kena. E moni o te whai atu ia te o tau. Ia o tau mātatau ia te ia. E le whai taulia ea manui te lima nga fua i a sari e lua. E le ai so la tau tasi ua ngalo i lumo le atua. A o olo la tau la ulu lava, whai taulia umalava. Le nā, aua tau te mātatau ai. Ua sili o tau i manui te tele si lau whai tau, whai upelusun ma le lua. O lea o te whai atu ai a te o tau. Aua tau te papole lo tau wola. I mea tau te ai. Po le tino i mea tau te ofuai. O sili le ola i le mea ai. O sili fo i le tino i le ofu. I o tau mawhau i o rewa. La tau te le lulu saito. La tau te le sele foi. I le ai lava so la tau afe afe. Po se fale saito. Ai whangaina i la tau e le atua. E le sili ea lo o tau le lei i manu. Wai ea se o tau o mwhai a te ia i lona popole, o na whaateleina le umi o lona ola i le kupita e tasi. A whaitu. Se ale mea tau te popole a inisi mea. I o tau maa whau i lau talo pe e whape whea o na tupu. La tau te le ngā lue. E le milo foi. Ai o te whai atu ia te o tau. E lei ofu lava Solomona malona mātango fia tele pei o le tasi o nā mea. A whai e whape o na whaafuina e le atua le vāo i whanua. O la mai le so. Ai la fo ina tai au i le o ngā umu. E le sili e o na whaafuina o tau e ia o tau e whaatu e tua iti. O tau foi. Awa tau te sa ili pe ni a ni mea tau te aia. Ni a fo i tau te inuai. Awa fo'i le whiawea e ina o tau loto. Awa o mea umaia, wa sila fia e lo o tau tamā o ia mea o ngā ia te oto. A ia o tau sa ili le mālo le atua. O na whao popo ina ai le o ia mea umaia te oto. Awa te fefe o le lafu maa moe i titi. Awa u whinga ngalolo o tau tamā e fo i mai le mālo ia te oto. Ia o tau whaatau atu ia o tau mea. Tau te avatu ai e whai ma mea alofa. Ia whai o tau ia o tau tanga angana taa. O le oa i le langi e le umalaba. E le tai ane iai se ngaoi. E le atia foi e se monga. Wa o mea i. Amene. Ole. Mea matai tātou le nei tai au e whapea. E whapitoa le lofa o le atua i lana pele. God's special love for his beloved. E whapitoa fo i le lofa o le atua i ana pele. Ua maua i le whātua i lona alo o Yesu Keriso. Amene. Ne te mawhauwhau ma tātou mawhauwhau. O tātou ea o ni pele a Yesu. Le ala fai mai le whaamtalanga le aftai au. E whaapitoa le alofa o le atua e lana pele. Le runga ese mai ale pele le atua mai le lalolangi uma. Ioane e tolu lam ta apos fulma le ono. Mai au wau whaapea lava na alofa mai o le atua e le lalolangi waia fo i mai ai lona atali pele to tasi ina ia le whano se tasi e whaatua ia te ia. E masani tātou fo i whaitau le tusi. O le whae lendi fo i le masani tātou whaalongo ai ia o onga fo i e wha o le alofa o le tua. O le akapei, po le agape, o le alofa le atua mo tangata uma, tusa pe te fia sau le lotu. Tusa pe tātou te fia i le li o le alofa o le atua e wha solo atoa. Malama mai tātou fo i le wa o le. E mta upuia. Ia po le i Ross. O le Ross, a pe o le alofa i whai le whengainga. O le alofa o le tua i lana pele ona o le whengainga.
Ia ai maisi alofa le na o le filler and strong. Ia mela nai whamatale au whai staimi. A o mea ia ua watua le nei tai au, o le alofa o le atua mo tangata uma, ma le alofa o le atua e whaapatua mo oe. Mo au, le watalia Yesu, hamai a oi latou uma na whaatua tua ia te ia, wa ia avatu ia i le manuia, e ta ua ai i latou whanau o le atua, o le manuia lea, mo le tangata ua whaatua tua i le atua. A fai foi te whaafonga le nei tai au, e mai mua mai le nei aso e le whaia sau filfilinga i le atua, e ta upele ina o e pe a whaia whai sau tala lea i le atua, mai o e, a o e ua, la whainga tala le whatua ndei. O e talia o ia whaatua tua i lona suafa, ua, watu i ele manuia e ta ua ai la tau whanau o le silsili ese, ia pele whanau o le atua. E ta ua la tatou mai le lotu, au tatou loa o tatou whaole na moi. Amen. Wa e whaole na moi, say amen? Oka le maa, nei, au lana uinga, ele ngata le latu tatou launga, ie wa tau whanau, ma e ta tau na tau whanau ina. Amene. Mai oe o tali tonu o Yesu o le li wa latu tau tino, wha mai e tau tino le ngutu, e o mai le ola. E tali tonu le loto, e o mai le amea tonu. O tangata whaila o tau tinonga, mea le tau tala le tai ana, o le atua malana pele. E tilo tilo le atua e lana pele, e tilo tilo e lona nu. Amen, e lai pesa le atua e le tusisi. E isai alom tau pe lima. Tau mua mua, whamai o fia usu lau pesa e lau pele. O lau pele o le soreta, o le vine soreta. O la ase si mea o te le whaia e lau pele. O le atua e tilo tilo e lana pele. Ona o le whengainga i Ross. Amene. O le se sengalana le te talanoa to le tai ale le ta uo e ta tau i le tua. Le sili sili ese o le alofa o le tua. Amene. Whaafetai le tua wa alofangia i tātou ana le se noa le tua. Ele mwhaina o tutu watu whapenei. Tātou tangata fo ilen tātou wola mai a tātou te whamisa. Tātou fo ilen tātou wola mai a tātou te leiloso tātou whaamoe moe whao ngā tātou e le tua. Ana le sea no le lofa o le tua. Ele mwhaina tātou nofo mai le tai au. Po le ala lau to ita. Po le mwhaina to e mena tāu fia tātou. Ona ua iai le lofa le o le whengainga o le tua mai tātou. O le whengainga le tua ia Israel ua tilo iai le tua. O le whengainga le tua ia Yesu mai tātou. Wa tau whanau ina i tātou. Say amen. E te lara mai lal tai au le nei, o te fia le nei tai au, pe u whaamanuia le tua lo loto. Ina ua whai tau mea, there's a benefit for us. O mea entitled ai tātou. A whai e te alu e whai lau benefiti, e whapea mai lau vaanga le ele. E ai special grants, e special benefits for you. You are entitled for this benefit. Amen, a lua ma le vaanga le whainga luenga. Ai in special benefit mal tatou e kalesia longo mai e awa to te naina. O le la unga vai la tau le tatau le fai a ona tau le tangata ia lona benefit ni malo le tua. Amen. Te le yo tatou benefit la fa tali malo le tua. Ai alan pe tatou te matiti va tatou te le loa o umana o mai le tua ia tatou lan e ala ia Yesu o tatou ona pele. Amen. Fai fu lo loto fa pe fu o le pele le tua. Ia fa mai le sunga ia na foi. I'm the favor of God. E tutu sa. O le pele o le wa fai whenga i Ross. O le alofa fai whenga. Praise the Lord. Le la tatou wa lala tai au le nei. Wa tatou lo tatou fai whenga i le tua. E ia ile me ese i tatou le manuia e tau na tatou maua. Amen. Ele latu la ngo le atu tal no foi le ande pe a fasulu lu ma tala unga ole ya ole Johanne lem ta au pu sulmal fa fa pu lu fitu fa na tango so e pe na fa ta mai la ya fa mbol ale to fa mtala tu le lofa le tua ya itato ale le la tango tok pe tu ia se feitau mala lufu fa o me fu fa fa pe lufu fitu o te tuina atu ia te o le manuia lo manuia o te avatu ai ia te o te le avatu ia te o fa pe ona avatu le lalolangi au le atu tu vale o to loto au fo i to te mata au le atu tu vale au le mata
au ole fefe, au ole popole, au ole fefe, au ole popole, ole manuia o te avatu ia te o tau ele wha peo na amatu le lalolangi, o te tuina ati ia te o tau le manuia, ele peo le manuia le lalolangi. La la fia le lalolangi le aso le nei, la yo e tapolo, la yo e whaia la tō mea masani ai, ai esa le mea le sosia ma le tamao a inga o le atua, mea mawailo manuia ma lo manuia, o le tātou mai e whaalongo longo i le atua, ai tau mai e le atua le manuia tātou te manuia ai, amene. Praise the Lord. Pai tau amo mafau fau le lofa o le atua. Praise the Lord. Mai whaauta i le sili ese o le lofa o le atua. Mua le ane lam tau pe tolu fai mua. E whaamatala mai whaauta i le sili ese o le lofa o le atua. Ia i tātou. E special le lofa o le atua mo oe. Mau. E special. E le fai mea whaapito le atua, ai special. Mo i la tau wa fai whea ngainga i le atua. Praise the Lord. Tala noa Yesu ma le whawhine. Sau le whawhine mai o i kanana. The woman came from Canaan. She's a Gentile. She asked Jesus, Jesus, help me. My daughter, can you pray for my daughter? The demon attacks her. Fa mai te talo mai mo lau tamalea wa ulu wale te moni. Jesus was silent. He didn't talk. Nofo le ya Yesu alai au ngani Yesu fa mole o lau tamalale wa fa aleanga le te moni. Please help me. Jesus was silent. And then the disciple Fai mai wo mai so o mawha ole ole. Jesus, please help her. Please help her. Fai mai Yesu o tele i sau mo nisi tangata ese. No o sau mo whanau o Israelu. No o sau mo o tangata. Fai mai le whawhine, yes, Jesus, I know. But we can eat from all the straps, food strap, falling from your table. Mātou ia mea aia pa umai le laulau. O mea nai o lai mātou. Amen. Mai Yesu whawhine le mā ka oka so whātutua i nā tele. Amen. Mana tua le whātutua wa lewa na iai. E saula tu la fono wa lewa na iai le whātutua penu tātou. Lo le temi o Abraham sa wa le whātutua. Whāsa lau tōru sūtausanga whātua a saula tu la fono. Amen. Ana saula Yesu e fa ato tol tu la fono ma au mai le mele wa tato mo le fa tu tua ilona craze ilona lofa tu no wa tato mo ai le tua ono fa tu tua ya Yesu. Praise the Lord. Fa mai la yo lo fa upule tol su matasilen tato ma ya auto sa ili le malo le tua malana mi tonu. Ona whao popo ina leo nā mea uma ya te o mea uma la lan whai tau lunga. Whao popo uma mea na ya te o whai mailo mawhau o mea uma ia entitled ai tātou. O mea uma so se tangata le taun fia ai. Langa fo le tau tala ia sili atu le ola le ai. E ia ial me whaatu mua e le tua le ai. Amen. A le se mea ai angapongi ia. So e ia wala le tua te vai tātou. Praise the Lord. O esa ili le malo, la tau tala Yesu lo na malo, le tau pas furma tasis le luka le lo tau tala lo tamae. Lo ma tau tamae le langi pa ia lo suafa yo o mai lo malo. La tau tala la le malo, yesa ili le malo e fa popoina. E fa popo le tua me il tangata sa ili le malo. Amen. O mai o tau sa ili malo le tua malana mi tonu ona fao popoina le ya te me uma ai fa longo fengo fa sambo ona fao popoina le ona me uma ele no o me ala wa yai e te tawana fao popo mai. Praise the Lord. Amen. La tala Yesu o ovema kele yo me tatu te entitled le suafo Yesu te talo ele bai malolo le suafo Yesu tātou te wala au ai, a tātou fia ai, e au mai le fionga le atua, a tātou fia malolo, e au mai le tua le au wala tātou te malolo ai. Amen. So the beneficial, tātou. A whai wa e whaolaina, a whai wa tātou te lia Yesu, a whai wa tātou ami tunuine tātou le whātou tua, wa tātou tau tino o Yesu o le li o te tonu o tātou loto,
e o mai le me tonu ta tonu wala fitou ye me fa me Yesu me ya me auto. This is yours. Amen. Fa me le tumu ato le tua wa tu ya Yesu. All the fullness of God put to Jesus. They gave to Jesus. Tumu ato le tua sa Yesu so fu lo langa le nei. Pe ya o ma usa tangi Yesu. Hola lo langa le nei ana hola Yesu so fu manu malo tolu mo afata usanga o faila ngalwenga manu malo. Amen. Fa matala lo la Yesu le wo melta tumta upu. Fa matala lo Yesu le mema neya le. Fa mai fear not. Do not be anxious. Only anxious. Fa samban ya. Ya, ha o malingangu I anxious and be awalaita. Awal papole. Aisha fa laulo la Yesu me la tala no atuai. Amen. Fa mai le lafuma moe tie awato te popole awato te fe awaleita taofileita taofil popole Aisha ele ma faia kan data long popole ona fa umino no la fa mai faia tangata ilon popole ona fa umino no la se skupita. No. What tele me wa misi dato ona le fefe ona ol popole o mea ya lu le te faita we tu sile o te fa mafa fa mai awal fefe awal popole. You are more than that. Esilia tu oil melna te fefe. Hallelujah. Praise the Lord. Follow to tell lo leo Yesu. Have no fear. Do not be anxious. Awal fefe awal popole Aisha momua. We are God's specials. Aisha le mele ina awani tato fefe matato popole. Ina awani ni tato mole manuia le o tato o tangata fa pitoa le tua na tato talia lo Yesu fa pitoa lo oi ma u le aya le tua ina wo vai mai le tua lo na lo Yesu ke biso vai mai le toto Yesu o ta wa mi tunu ina ai tato wale le tato mo le tua. Amen. So the first point for us this morning, we are God's special people. O tato o tangata fa pitoa. E te mau alai fai upuli tatu fai tau fai upe fitu. A o tau laulu malava o fai tau lia umaya. O le na awa tau te matata wai. Ua sili o tau I manuiti e tele. You are more better than birds, sparrows. Famai sili atu ta tau le tau o manu. Lua fai upe lua sfurma le faa. Yo to ma fa foi o reva la to tele lulu saito la to tele silsele foi ele ai lava so la to afiafe po so la to falsaito ai fangaina la to ele tua ele sili e o to I manulele ele sili e le le yo ta to manulele la ta tala mai you are more than anything. E alu ora tanga sa me wole nga wole fiola bele tele tanga te pule le ola male ma fa fa ele na tele I loa e silia tu ia le mela ma fa fa yai. Amen. Praise the Lord. To ta mele fa pe lus fun male malu a fa fa pe on fa fuina le tu le va el fanua e ola mai le so ai la fo ina ta ya lo nga abu ele sili e on fa fuina o to we ia o to we fa tu iti. Lo fa matala mai we are special. We are peculiar. O tātou o tangata whapitoa I le tua. Ai se awa len whapitoa tātou le tua. Ono Yesu. Ana tātou le talia Yesu. E le mawhaiana Yesu manatu mai o le tua iai tātou. Even though Iane tolu surma le ono mo tangata A o le temina whai el tātou whenga inga. O ina lona sila mai ai le tua mo muli mai ai tātou. O le melen tāo whai le tua Israel. O le whenga inga. Pe pa pe o mai Israel o ma fail savalinga ana tilo le tu le fengainga e fa maoni le tu le fengainga o tato o mai foi la tato fai fengainga ya Yesu fa maoni ya Yesu I tato fengainga. Amen. O le fengainga le tau Iros o le fengainga tu ut e te fai atu mai tau tino atu fa nga fo mo fa poibonga. Amen. Fa mai la iole o tu mai o tātou o tupulanga o filfilia.
O tupu mo staulanga, o le nuu o filifilia. Sau wa tātou sa mamao, whamai o le nuu sa le whaimanu, a le wa whaimanu nei. Ana mua le whaimanu, le tau tala inu ese, le tau tala i lau sunga, le tau tala iai tātou, o tātou sa le whaima whanau, le wa tau whanau ina i lumo le tua. Amene. Sa mamao i saundinga o le tala le lei. Sa tutu i whafo pe a whai saundinga o le lotu. Pe a ota i Israel le tāpua, i sa i whafo nu ese yes salamena nofo mai ai. Ai nu wasai lua ila le mai, le e pui pui o le malu malu. Whamai Yesu o mai, everyone, you can go in. Watanga i tātou o na ulu, pe le taulanga le tai ala nei, watanga i tātou tātou tautala atu. Ma whaafafonga mai le atua. O le atua sama mao, o whaala talataina, ona o le lofo Yesu Keriso. Amene. Whamai e le sili e o tau. I mea ola umba. I praise the Lord. Sili atu tātou le ofu. Amen. Hallelujah. Ai se afa mai Yesu o fefe. Awal popole. Ma na ia fai upu tu fai tau fai upu ono nai. Ele fai tau lia ea manuiti lima ngafua ia rasi. Ele fai tau lia ea manuiti lima ngafua ia rasi lua. Ele ai fo iso la tau tasi wa ngalo i lumo le atua. Out of 5 sparrows sold for 2 cents. God doesn't forget you of them. Whaimaila ia Yesu, oka, you are valuable. Ina wa e talia au, you are valuable. O le taumatai o oe. Amen. O tātou o le tangata e taumata. A lefa tusa I le tusi lea. Sparrows, they sold for 5 sparrows for 2 cents. Famai le tua le manu le mama famai o le manu le ese meat ai fa tau o le flea market e ai e tangata matitiva lona winga I matua I mawalalo a o le mawalalo le manu le ki kilo ye wa sili mama watu o tou I le finga ngalo le tua amen o le sili ese le na o le lofo le tua ya tatou fa I loa ma Yesu le te leo lona lofa the cost of these sparrows. It's only 2 cents or 2 pennies. Hallelujah. The cost of these birds. Famay silia tatou lo le taula. E silia tu te le oe. Silia tu le tango tao tatou. You are so valuable. Worth. Ina wa ya Yesu ya tatou. Ole matua tango tao lau sunga. Ina wa ya Yesu savalinga. Wa Yesu tatou talia Yesu tango tao e. Amen. Don't sell yourself cheap. Awa ne tu inato tatu tangata se tau ngofie. Think of him every day. We are so expensive. Na yailo Yesu ya te oe mau tango ta lo tau. Al temile ya Yesu ole tau ngofie yo tatu. Ai na wa tatu talia Yesu. Famelo Yesu o kalu tango ta. You are so valuable. Amen. Hallelujah. Kakuka. Amen. Ai lo tanguta awale ita awale ngati so lot le lulu. Amai awale fefe awale popole awale ita ngofie awa ina wa yai na Yesu ya tato. Ale te mele ya Yesu no awa ele ya se awa hal wal tangata ina wa ya Yesu fa mesu too late mele. Amen. Tangata la na watalia Yesu. Amen. Praise the Lord. A e fa fonga mai le ta tele fa talia le Yesu to talia le ya Yesu langa tele me ya mana o Yesu fa ya tato. Le vo tala o la vo ya me ya man wi ya mai le tua. O me fa ta ma inga le tua me ta tele manatu ya o fa ya le tua. Ai se anale ya Yesu. Se manu e matua o tiale me tato. Praise the Lord. You are more valuable. Jesus in us. Watangwata itatu. Tangwata we.
Awane ima tātou I leita. O lesi tangata I tātou alua ia ele manao ia Yesu. Amene aina te le loa wa uma mama Yesu awa leita. Awal papole. Awal fefe. Ia tele a tātou fefe. Mātou foi te mile o muli mai tu o le whaiaonga. O te whaingoalo o tātou tamā o le whaiaonga. Langa na sau le whaiaonga le tuspa ia. Whaalongo ia tātou conference e whahi mai o ka le maua lunga o le o ngai awa o tau o tau tamā. So te taulang tātou pupoto. Amen. Praise the Lord. Mana ia la fai tau fa pe o sa o tangata tangata. Awane mai maua o se me fa tau va. Awane mai lo wita foi le mea. Mai maua lo wala. Tele la tangata le lo e tangata o ia. Me fa le o tele tangata pule o la so fo le lo e tangata. Ana lo Yesu. Ana se isau Yesu o le fai se me na o te fa sanga ye o le fai le mele. Se manu e se felo nola. Talo fai. Amen. Oe o fa fonga ma o fa fonga le tai au le upo Yesu. You are more valuable. Hallelujah. Fa upo ana e ono fa pe a Yesu, ye tala Yesu. Ele ai se isi outou. Tolato tasi ua ngalo ile tua. We are not forgotten with God. Ele o ngalo tātou le tua. Awha ele ngalo le manu. Whai mai e ho alpa ua le manu le il floor. E het consent o le tua. Se longa e pa ula le. Whai mai ele ngalo tātou le tua. We are not forgotten. Ele ngalo. Whai mai awal fefe. Awal papole le tangata o ngā. Ele ngalo tātou le tua. Praise the Lord. Ei te mi e te au ngā ia uia. Te whape o umalo tā. Kua kele ke me ke alu ngei loku. Amene. A whaina e sau te teu whale ana nafi. O e le tangata au ngā. Na e sau te tūl whai te toa le tai au le nei. O e le tangata au ngā le malo le tua. Po le ale mea tātou te whai o tātou o tangata au ngā le malo le tua. Aua nei sai. O lai whaafonga le tua. Ia tau le leia lo tātou au ngā. Amen. Be a good reputation. Le lei. Ia au ngā e tau le lei. So le o le au ngā ia o le ko mumu. E tū mai loi o le tunu tātou ipu. Oka ko mumu. O whea le si vaenga. Ma ai lo au ngā ia tau le lei. Amen. Whamaila ia le ngalo i le tua lo au ngā. Ia wai fo ia uia. Si o fo itama ia au ngā. I've been serving under dad and mom's ministry for 38 years this year. Owa kunga kele ya me okay loa. Okay lo maga ko ulanga mo me loku. Yes. O te lo uma tele me o te loa. Fa mai lo tina ya te au talatan. Sana me tele alo to fa sa wa onga. Au ata. Langa no fau telo tang. This is for me only. No, don't worry about na yo usay ale ongale ha uia. Tolo sifulu baluto sanga. I was looking and watch. Now I've been taught for 38 years ila ongale that. O aya o fa longo yo talinga wa aya yo matsa fa tino wa le mawo lunga le ongale tato le mele tato leadership. Sawa o tato leadership. Amen. That's our Bible college. No one with my file last fana will tell lusutas. Era male faifi awata mai sa onga me telo na failonga. Ya tu lunga failas fana telo tatu lot. O ya umalo failas fana wala ofisili mai. O fele Bible college na onga. Wa ule lopo le ale tala le ata. O fa ya o le Bible college at Cookie. Ia o la tala le na fa ia o la onga tuspa ia Cookie lo ta onga. For me only, I've been serving long time. Wa ke le la onga. O le ngofo tua bai mo ba ai. Mo fa longo.
Kele la me wo lo. Level of a melkala letus. Ya fanya o to tanga anga na tala ngai tele manuia ole. Tu ole kele manuia ole tu. Ai ka ngole le me ku yai. Ke ngole le me ku yai. Amen. Ole o mal tama ainga ole tu. Man, I'm not boasting, man. When I read the Bible, when I read the verse, okay, kau kala mai. Ole ongang fight. Afo sa Bible College at that. So Dad, thank you very much. Ki lela wa onga faya matu. Lewa kuku waku kamba ya kuku waku. E fai lo. Masalo ana fainka ko certificate. Wa mo sa doctor so MA. Awa lema faya Dad. Awa ke ngofa fa doctor o fa apostolo o ngu SM fa apostolo international apostle. Amen. Ale mela ngai le lo le angto anganata keugokong. I treasures all Dad says. Ya lela wa ngo fumarka ka mai fa kilo mai. Alela wo sa fa so atu me onga ia o me ia fa benga. Amen. Ma wala mfong kwa le kele meral exposition. Mole toi fatu langa ino le launga. Afo me langa kele mo kusisi ko inga man sa fa yakang play no i. O mo mo ka fa ya onga duspa ia kelang kusi. E fa matala ai le bea. Praise the Lord. O ngofa le sa bui. Wa fa ya onga. O launga. O me uma yo ke mo wai. Wow. But we have to learn something. We've been taught long time. Even our English try to talk to you in English. Kalau maya vavengam kuasa sawa kuler bakol mea. Ito to malama la fionga le tu. Alo kengelo la va fa le kaukala. Ai pe kam vole ngofo fa long. Le leilang fa long. Wa na va okay mikom. Amen. Ele ngalo le tua ka ko wa nga. E wa ka ku ke o. Mai e fe au sa fa me. O yo nga ke loko ya kuki. Oh yes. Fa pe ai wo level no what. Fa ku le ai nga maya o le tua kuki. Dad nga mama fuka mai sa mo. O se tatali au matunu no fol matunu au le leile o mo. Ma ko ke o principe. Ai ke ele wa sa ngo sa fut fa enga mo Dad. Ai lima masina talwai. Ai au mai fa ma lo si fo ya. O ke le fiesa, o le ma ngayo sa mo. Au ko ke ia mai o ya le stofi. Woi lo kangi ai sia. Ma ngayo le mafukanga ka fia nga ke mi lo ya lo fa sa mo. Ai esa po kala me le tu. Follow this man. Ya, saulo Yesu Dad. Ya matala no lo la seno mo fa. O fele mena te Dad. Ya te mi batulem. Ma fele o loke mo ko ke fogi nga ke ngofo nga e mangkuala le ko sa ngi sila. Ke lo nga ke ngofo nga I dress le io body place I te atatu. Te atatu. O mo nga ka fo ele mala ko sa wa le mo ele. Ya, au ke le lo o te atatu. Le ala wo wa ko ngel kala te atatu. Au le ke mi nga ma ko sa mo te atatu. From my dad, all out like a picky oi. O nga lang ma ko mafuko maya, ma ko 5 versipi. Ya muli ya as a son, I'm still the son of this man. Praise the Lord. Le ala wo ma ko mai lo ma ko ku. Fa pe nga o fo ntu ala ang kuspa isa o ile papa kali samo. Ai kuli mai o lo grandfather mai alu yusila melelo kinga. Afa ya finga le to fe alu o ke lo melelo kinga. Praise the Lord. Esela awala le tu kele ikami foi o. Na woso ku ila onkus pa ia Dad. Le ala wo tu inde. He's my mentor. Praise the Lord. Mele no mawa la onga le. Very and practical. Ele nga kaya wa. Ai fatino. Fatino.
O mai faila o onga yo fai kala inga ia mato ele I masangin kala inga o man rasco. Ko kiki le street man rasco ma ko kele yo fa la vela ia inga. Halu man nga ngombi ka ele o fa ko le alu nga ngombi ka ele. Le fa nga inga ma ko nga ke mi oka lo ka fia. Fai ala onga dat ka ko faila yo fai kala inga. Ia la ele si uso la nga bo fai kala inga. Amen. O mai faila onga mo pray walk. Ia mako o man rasco. Mako sua o malaula o mako sua fo ile o ma ko lima fa ia sua fa Yesu ia mako I. Amen. Practical. Ele ngakang fa ko kala mar kuspa ia. Ayo fa kingo. Ia sa fa mai langa o ke lole. Sa vingo mer fa fikau. Ke mga o mia le nganga o le tu. Kele mga mienya kuspa ia. You need the Spirit of the Lord to solve problems. So we fakai kai. O me umalaya. Makonga fakai kai ia. Kele le o onga mo makongi. Ngat fakai kai ia. Praise the Lord. Hallelujah. Mai mau piang mo sa ka doctor son. Oh, Dr. Jane. Awa ko ko yo lupsainga no ko kupe sau ya kia ko ngofie. Te esi malolo a umur kala u. Fianga ula ko dua. O lesi bang fa manatu Yesu mai. You know God cares for you. Ngaki pui of that to wala. Ngaki man fa po lusun mal jod. Ako kope ako kako na. Ona fetala yatu le o ia yon so. O lea o te whaiatu ai a te o awato te popole lo to wala. I mea tau te ai. Po tino I mea tau te ofu ai. Ua sili le ola I lo le mea ai. Sili fo I le tino I lo le ofu. Ole care nga le tua ia I tātou. Te loa le salamu e ona suma le totfa upe lua pala tonu mai. The love of God is better than life. Mai ole alofa le tua sili atu lo wala. A o mo le alofa le tua wala. Amen. Ai fa mai le tu silia. E sili atu le ola I lo le me ai. Amen. E sili atu le tino I lo le off. Praise the Lord. Love is better than life. Ole alofa le tua. Tako kele o pama isilia kwa la le tol pui o kako o langa pui nga ia kako tatu te olai ole mea le ole pui nga le tol ma nga ia ngo fai tau le mea le mai life is better than it fai mai ole ola silia tu I lo le mea ai e ia firi ze lua no ma fa e lua no na fai mai tanga te ia te Samoa mal tanga te nei o tanga na sa mai Samoa sa fai mai ia te lo mato ole matou ai nga o te whaia sia whana. O am kwai whatau o tātou me ai. Tātou ai au maitanga ta tilo mai o le tele o tātou tupe tātou te milu. Tu sala pe le angal whale lai no foi. Ai whai mai o whatau le me ai. Au maitanga ta tilo mai e me uloa. Ai whai mai le tangata le no foi nei na whai mai a te au. Te ilo o lua. E le iloa mea se si kako elo me kako me ai al kako elengi ya ele se lo mai ai lo umala lo langi dato pe akuri kako fa fale o per kako moli o per kako vai elo uma amene o le tangata ilo na mafau ile tua ia le ya e sili atula le lo me tangata tele o ai ele lo me tato o la kuri kako Amen. So pui nga la le tua. E silia kwa pui nga le tua lo tangata. Amen. Praise the Lord. Le ka ko ke ola la kunge. Ya ola kungua le kongel piriwa. Kutka ko faf. Ale kongel moli o pe moli wa faf tai le liksa le ola ka ko moli Menga fa mai le tua ave mel fale. Mai mel fale le tua nga ya ola pe moli.
Ma kul bathroom na ile toilet paper se tu lo la tu le vai la ola male vai. Ai va ve complain for wala ngal tatu bathroom ngal tatu toilet. Sorry please ele wa se fai. Ako ko mai su sungal fai lo tu alu yau fai. Ya ma watu lola o ka mai la palama fai ma mai la sunga titia na palama sunga titia. Ka muka titia ile poto le tu fai fia. Wanga ilo ai milo paipa. Milo me sampai bo umba all good. Amen apas. Yeleli. Fa hanga ile tu tatu. Melo na limba. So kau yang mereka ko kaimi. Providence of God. Ole fa fanga le tu ya tatu na fa tau na tau pelu sumar fa. Ia tau mafau o reba. La tau tele lulu saito. La tau tele sele foi. Ele ai lava so la tau fale. Po se fale saito. Ai fangaina ele tua. Ole la so oyol tatu tinal me tatu ai le lima fo ai ole tua. Amen. Ole lima fo ai ole tua en saito mai tatu. Kako kele ai fo ai le tua, ai fo ina le tua ya tatou. O le lima fo ai o le tua, e ke ai me kako kele I loa mo fai le tua ya tatou. Mato o le maliu le matu tamai Samoa. Ula mo fa le mele. Ile lima fo ai o le tua. Le fa to amato sifial mato fa le fo. To alua masina, ai ta man matu tamau maliu. Ia, te tongi lo matu pases. Matou to fa matou o tango tu loa ya lele ya ai tu le te tus wa ya tu le te tus wa tu le kanga walo lo fa me kwa kupu le se mel makwai porque quer me vale se fulu lo afa ni sila la ma ke o ma ko wo fa pa kule to boy ka fefe ala ku ya fa markinga sa linga ka lusu wa fe lo mo lusu wa fe matou me fai ele tua o le provide le tua lo na taimi fai mai anga le le tua I taimi le au no amen o que le fa quasis ai na lo ele tua people they love us tu ele tua le lo fa tangata ma ki e kulia kwa ma wa io onu valele ai fai tau tua se fululu afi ni sile lai ma se ma ko kupenga lu ma ko malanga le fai ole o le tua a fai le tua ya tia fai le tua la sunga say amen e fai le tua ya tato o mea ia o fa mai aua na ngatia praise the Lord mata normal sunga ya tupola nga foi ile mena tupu le lato lotu foi le ona wale la nga ina e fai au mo tupu wele o le temi wa amata ona tale ki tawa tonu le fale ma sa lotu ya tato samo na taola mai taitel me sisimale maltait ele ini me o ki tara ka ko a ka ti tale ko fa mai o la fal kalap o ma fa ma mentality nga sa ngaka amen ai le so ngal waktu ai tala no lon tama ina o tala no le nu tala no to ina wa saul fa au faul nu tai lo la ki tara de tonu makal musika e pesfole fa mai wange me fo wange me wala la fa nga siva ko ngol falsa tala no lo ia ile upo le tua salamo se lau limas fulu ia to vi atu ile tua le na peli se fulu o manoa ina pati ia to lima alu la fa ilon tama alu watu lo lon tama to ina mai a fa se sel pepa le tu spaia sa ese mal tu spaia manga ia lo fa long le testament ia sunga kusa o ia lan fa ngai le tua fa mala malama sion tama o lon tama to ino nu o ina na mala malamba le o ile ai o leva na yel tu spaia fa mai lo to ina a me nei fai fi au mo leva na mato lo lotu ai le la unga mai le me na ia ma fai kalti tala ia fai pati to no falsa amen fa mai na pati ia o to lima o to no malava ale vai sa es la wa tu e malesi lo tu pati o ona o le moli maude mole mau ta mal na tu mole lotu le na la tu le la tonu ona mole mau le utanga mele amen ole ao le tu ao fo yo le tu
Whamanatu Yesu. Lono. Wha umaka kula umake. Lawan. Wha upo lus fun malabalu. Lus marfitu. Ia tau mafau la tau talo pe wha pe whea na tupu. La tau te lenga lue, e le milo foi. Ai o te whai atu ia tau, e le ofu lava Solomona malona matango fia tele, pei o le tasi o nā mea. Ai wha pea o na wha ofuina e le atua le vau, oi le whanua, o la mai le so. Ai la fo ina tai au lo o ngamu, e le sili ea o na wha ofuina o tau e le atua. O tau e ia, o tau e whātua tua iti. Tata manatu muli le nei tae au. E sili atu le wha ofu o le atua iai tātou. Amene. E sili atu le wha ofu ina tātou e le atua langa le wha ofu tātou le ofu le wha ofu tātou i lona mamalu. Praise the Lord. Mi ia Yesu. Whamai e o le matango fio Solomon e le ofu. A le ofu le whaatali, wha ofu e le tua tātou. He crowned us, he clothes us. Amen. With his presence. O lona mamalu lea. Na mamalu ai a tamu ma eva. Aina wes. O na la tutu mai lea wala tilo atu. Na lai o na ofu tino lai ofu lea. Lea la tautala iai le lua kolo nitum tau pe lima. Whamai a ele oful tino nei. Whai oful tino oti le tino ola pea. Wha ofuina le tino wha le langi. Praise the Lord. Talo whai nei tina. Lea sao tina lo lumanai. Tina ai e silir wha ofu le tua. Ofu le mamalu o le tua. Awa le tuluia stoi ina e whai se long. Ia, amene, o le mea wa mai e le tua wha ofu ina i tātou o le mamalu. Wha mai o tau whawhine, aua tu te te wangwai, ia teu o tau mamalu, le wha matua whawhine. A ma whai al tamana wha tau lau ofu whafe tā la, wha tau. Ai a wha peana le limas ful tā la, so ainga, onda sa ai ofu tau sanga len tēnei. E sili atu le wha ofu le tua tātou te while muai. Amene, Praise the Lord. Wa mo so off. Awa wa so ye sa wa fel sina mai wi ofu lalo ofu vai lale. Wa tu sala no ma off. Angai lo ale fa ta ofu. Ya be fa pe atu fo ta ya. E mu lo le pitol ofu o tele lot. E pe wa ave le ofu le tino. Ai le lo fa ofu lo nganga e te sau e te vivi. Vi ia Yesu E sili atu lan fa ofu Yesu lo le ofu tangata. Amen. Praise the Lord. Ma ngai e fulan vai aso le ai uma lo fa pe fo so le. Ke lo so ngai lo ai mo mon makosifa. Ai se langa le kusa ma ofu mo ya. Ngai lo ai mo mon makos ngai lo so kolo o fal tua la fa mo mako. Se fa mo boy lo akulo ofu la ni saulesi. So le ofu no malu le tua. Ofu no malu le tua tato lo te manu ya. Amen. Praise the Lord. Wa tina fa pe ma tu tama pe ofu bele ofu all good. Pa wala me ya off. Au ya. Pa wala me ya off. Ala no ofu le. Yende o so tu wo tu to lum. Wala fa taulo ofu le tangata ya. Aisa langa tangata. E te tauna amatu le mea te utau, tu sila mai, ka, whainga al tama Yesu e tangata. Amene. Ai loa leo lawan whasoa, se aua. Mai le ofu lawa lua tau sanga taluai, tu e ofu mai le mai aso, ai ofu mai le mamalu o le tua. A mai le tātou pātu pati ale. Tasi le tangata sa te tauna motion whai longa motion certificate, o miriama. Awa alma kua yaka mai ale history tu spaia. Amen. Utala noa tu la fa matala ma me miliama me la ye. You know, telo te mi foi le fa ftai le tua ya o ongo tatou a tata fa longo le fitonga le tua ma teu fa me ato anga ngata. E o ale te mi au ngai. Te tango tu ase i maila le. Praise the Lord. E sili atu le lo fo le tua ya te oilo le off.
E sili atu le lofo le tua I loo se isi lava mea. E sili ese le lofo le tua. E il pese na mai sili ese le lofo le tua. Amen. Pena foi la tatou le taiao, tatou te le tua I la lo le lofo le tua. Ya ao fo yo le tua, o le tua na te fa ofu tatou. I lona mamalu. Ya anga le leile tum fa manuia le taiao ma le yaso. Da tula manuel tatou tama, ya evi san saunoanga tatou ta upu le yaso. Te fa manuia le tua ya te oi. Ana yam ta upul fefeu. Nga mo tatou uma. Ole o ngale a Yesu e. It's a benefit for those who follow Jesus. Awe te muli ngau. Ona o le fili o le tangata muli a Yesu e leo Satani. O le fili o le tangata muli a Yesu o lona tino. As long as you wear the body that you're wearing now, it's a fasanga mena leina mawatato fefe. Na le fefe le leina te le mea e te le manatu e fai wa e fai am. Mela le atanga suele mumoko nito lona mtau pas fulima. Na leina fai mai tala lea perishable should put on imperishable. Mortal bodies must put on immortality. Ona fai mai lo lea a ofu ele tino I uvalele tino ola pea. Yeah. A ofu el tino le oti, o I tino oti, le tino le oti lava. Yeah. Ona tau nu waile o le upu. Le oti. A wa follow ele manu malo le oti. O tangata umala e muli a Yesu. Yan mane il sa unang alvai feau. E lofa le atua I le lalolangi atoa. God loves the world. Ato e sawa I tua le si fua I taunena. O mai, a oe fa atua tua I a Yesu. E mauala e lato. So even though God loves the whole world, but only those who accept Jesus that will benefit. Sa velang tala ili the leadership. Sa o faitau ili ele tala na tu si mai el tangata ili. May o Muslims I just Indonesia. Fa mai pea ma le 2 miliona tangata Mosalemi e maua I le tala inga le au Kirsiano. Tangata iwa Kirsiano Mosalemi. Me 2 miliona e maua le tausanga tas. O fa pea. Oh. Le alu le tala I le tausanga e 2 miliona tangata ua. Ua talia Yesu. A pea le asole. O le matua vave al tala ile. Au fai tau atu va mai.
O lea whai o Mosalemi I Indonesia lato. It's more than 200 millions. Be lua sa lau miliona. A tau sanga letas. Lona winga. E se lau kau sanga o ka lai lua sa lau miliona. E ele le yang lau vai. Uno for lima vapea. Au ta fai tau so I le mea. The Lord is coming very soon. The Lord is near. O fai tau nei lai tala ia. O fia sawa Yesu. Ala na whaatua Yesu. Isa mo tangata. Longa winga. It takes another 100 years. Tira whaatu nato se lau sa Yesu, but no. We have to know how to wait. Awa. O le benefiti o le tangata muri a Yesu. O lo ulofa atali Yesu. A le mea le tino le fai. O le whawhiwhenga oi. E umane, ue le fia whakari a Yesu. E man tua whatala le tuspa I e tau po e lima ma. Va lea ma a. O le whatalinga o le. O le whata a whai awha. Whai a ma moe le valea. Moe le poto. But the difference is, o le poto la e nofo ma le malama. Al valea ua pēla na malama. E te lor tala le tuspa ia whai mai. O tau malama lalala. Ai ala nan tau tangata lea o le malama lalala. Ono le malama o Yesu le o la iate. Na velefe me Yesu o i o le malama. Au Yesu, lai no foi le langi. Neva me tuspa ia o laua, lai no foi taftafa o le tama Yesu. But if Jesus is up there, ole tali, ole anganga o Yesu. E ui ala ina faa iva le mea. But as long as you have the light of Christ, as long as you have the Spirit of Jesus, and I want to tell you, that's the immortality for you to put on. Oltino leotilna kaunga e ofui ina ia awane I e fefe wala fe mai vai vele lau talo ele tu ser fai aulen fai tawan ne vai vele lau talo e ola ia ele ngalue eve mai o tangata e ofuina o tangata muli a Yesu na te ofuina le malama o Yesu ele whaafewhea o ele oti ia wafo ie le lava lole tupe whai il whaatau whatamaitia wha mai mōti mea Saulol sao ngā mea voi lea a inga I sa moa. E ta ili maa felt a inga. Ia. E pupula mea mata wotil mea. Petele upul nao le otil mea. Wa fefe. It seems like wa matan tau pel mal malama. Ona te ia le wa tau ta I tol tangata valea. Au laita te tau whai ata te muli. I leli. And if you and I are the lights of the world, come on, Christians. The Spirit of the light is with us. Put it on. Put it on.
Uno fal nei tai au. O ma fau fau. Sa oficilia. It vai fe au la Miriam. How's the youth on Friday? Vai mai oka. Pese lau ko mai ki anga o mai. O fa fe tai ai le tu. Because o ke manga o ya o the next generation, the coming generation, to be the light of the world. Inga ia la ko no ofule. Au ngi fa fe la ko el langi. O ma fa ala ke sau lo mala au kala mo o mai. I want to pray with me and pray for me, because I want to share to them what the Lord has done in my life. Because ele aso quero é que o aquilo fala. Ele aso eu oi tanga tamatu é que o aquilo fala. Young people, today it's very dangerous because the devil is trying to use the young generation to sell drugs. You young people, you know this. But I thank God for what Pastor Miliama said on Friday. We had a good time with the young people. So I want to call the young people, youth. If you want to come up here, I want to come. Come and pray with me and pray for me. I love to see my spiritual children because there's benefit of those who follow Jesus. Wow. I'm all right. I'll sit here. Here. Okay. Come. Mai tatu no fo uma ka fa va pea. Eu sou mal PC. Come. You can sit in the front there. Yeah. Come here. Come close. Parents, matua painga, falo alo mai lo au mai talo mai mo matou. Even the young ile o maile autado, if you want to come, Sunday school kids, you can come. In the name of Jesus, Father, I thank you for your presence with us. Hallelujah. Your children lau whanaurea. Tatou whanaurea. O le lumanai leo le LEM. Young people, I want to tell you there's a mission of Christ in your life. And the mission is for us to go and make disciples. Because there's a benefit of those who follow Jesus. Do not afraid, my spiritual children. Do not afraid. Fear tried to destroy us.
But let's put on imperishable. Let's put on immortality. And the saying is death, where's your sting? Thank you, Jesus. We are the winner man. Amen. Come on, pray. Open your heart to Jesus. Thank you, Lord, for your word today. Thank you for the opportunity for us to serve God and to know who you are, Lord Jesus, in our lives. Come on, let's sing the song.
walunga olosuafa esilisili eleai setu samaoe aliuma mafaibule eifo asu ilosuafa eleai setu samaoe ealalanga angelu ebaia foafoanga uma ebaia sitia losuanga ebaia efababau requested if we can pray for Dad. Hallelujah, hallelujah. Let's stretch out our hands and let's pray for Dad. Pray for Mom and Dad, all our parents, our leadership. Come on, seniors. Can I get you seniors on your feet, please? Hallelujah. Come on, senior youth. Hallelujah. Or on your knees, that's all right. Yes, Jesus. Let's pray. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. For your healing, Father. We thank you for your anointing. Hallelujah. We thank you that you clothed him with your glory, Jesus. We thank you for your word. We thank you for your salvation. We thank you for your call over his life. Father, we thank you for the blessings. At the end of the day, Jesus, it's all about you. We thank you for an example that you've given us. We thank you for a father that you've given us. We thank you for a leader that you've given us to show us the way to you, Jesus. Thank you, Lord, for Dad.
Thank you, Father, for that. Whawhetaimolo whaamalolonga I lona tino. Lona mawhauwhau ma lona nganga. Whawhetaia iai le while mui lona mawhauwhau tama. Malolo ina lona loto. Hallelujah. Vi ia oi longa whanaoina. Ia vi ia oi lona whaongaina. Ia vi ia oi lona whaamaloloina. Ia vi ia oi tama. You deserve all the glory. You deserve all the honor. You deserve all the praise through his healing, Lord God. Hallelujah. I say, why ala ngala neyola be ale vi ia oyo matowola va fetaimolo upu. Thank you for our young people, Lord. Thank you that you have made us to be valuable. Thank you that we are your masterpiece. Thank you for this generation, Lord. From generation to generation. Ya ta'ulo wangalele. Ta'ulo matango fielo famaoni. Hallelujah. Come on, let's sing that song. For you are great. You do miracles so great. I want you to lift your hands to no one else like you. I want you to lift your hands to Jesus. There is no one else like you. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one, Jesus. There is no one else like you. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you let's lift up our hands to Jesus. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. There is no one. There is no one else like you. There is no one. There is no one else like you. Batulo sa upati ya Yesu. Can you repeat after me, please? Lord Jesus, Lord Jesus, thank you, Lord, for your love. thank you, Lord, for your love. I confess with my mouth I confess with my mouth that you are my Lord and Savior. that you are my Lord and Savior. I believe in my heart you died on the cross for me. You saved me. And God raised you up. Here I am. I'm yours, Lord. I'm a born again Christian. Thank you for your grace. For your grace is sufficient. I love you, Lord. In your name. Amen. May the Spatimo Yesu.
Okay, let all stand. Let all stand. Bless someone next to you. Yeah, and Fakumi. Okay, my dear. Love you. Yeah, love you, son. Love you. Wow. Yeah, okay. You can go there. Love you, son. Jesus. Hallelujah. After man natal, tuna lawakala sieo mo manuia. After la upu mo mato, no finangalo, benefiti mato muli ata oi. Wai ui lava ete alofa ila lalulang. Awe mai alfa manuianga mo ilato italia. Yesu Kiriso. Fai maalin faola ilo atu wala. Yo matu nunga lo manuia le atu al tama. Elo ftuno lo ya Kiriso Yesu. Mafutaina matu lo mafanafana lo wanga. Matu talo ya la Yesu Kiriso lo matu ulima lo matu faola. Atu wala langa fatasi amini. Atu lalo me lalo fafutai.